Kiambote keno akitata kimama ndumba yema toko mono wa mwaneno mono wa mpangeno mono wa ndekeno mono wa nkondeno ngizi didi akampasi voto amoke na mamundinge to ya kikongo yi mamundinga ya nti eto ndinga ya nkaka zeto ya ndinga toma zolelanga omoke nena idi inavo kiambote keno kwa ena onto no kanti ntete to antika emoko kindeto fafa ikulu bokelanga Luiza lwasona maino onto no mwamu ndingeto ya kikongo mwamu kanali eto ya YouTube ya ndinga zeto pasi voto anata endingeto ya kikongo kuntuala to anata endingeto ya kikongo konto kwa konko kia onto vavancha ntango avana vekalanga nkongo tuenda kuba wawananga muna njila ya zi video zame mwamu kanali etu ya ndinga zetu mwamu YouTube lidina ho kulu vovesanga vonlembo mosike usukulanga loseko ke usukulanga mpoloko kanti enlembo mintano komi mitoma sukulanga olose dina ho ina onto no ikulu bokelanga Luiza twasadila ekintwadi mpazivo endingeto yenda okuntwala ingeta ntondele kwa ina onto no lukundanda munzila ya video kyaki ntondele kwa yingi wao setugiantika wao imoko kieto imoko kieto kitadidi kwa yeto angodi yobana beto bakento vo yobana beto ba onto no kaka munakati kwanzo yobankento bayakala yeto akimama kwa yeto kikilu tunavo twaiza hizi muntiza kinzenza muntiza mindele kwa yeto kikilu ntoma vovesa kanti kwanguliza onto no kikilu kwanguliza onto no vavancha ntango bana bevovanga ndinga kikongo bekundanda munzila video kia kitufete vanga kikilu engolo alongo wana beto olambo madia meto madia makisi ntimu madia ma vatadieto tufete kikilu toma longa ngobana weyi ulambi loanga kadike tuzeko yeto kikilu tunavo munti za kinzenza ndolo kalunti za kinzenza kikilu twaiza hizi ndonga yangu dikalanga yani kanika zaidi kwa nilambako yao kwa kumputu kwa ubekalanga kebe sompana kwa uyo wantuko ba bezolangu madia mantieto kiongolo ke una ko wauna tufete vovelanga ke tuvovelanga wauna ko mwana yani onto no kafeteza ya kwano lamba maonto no vonzambi kadika nkubikila kwa nikovo mundele kafete sompa vonzambi wankubikila vo yeto tusompana wei wa umekadilo mwana munakati kwanzo mwana kazekwa nikaka lamba kontoma dia manti etoko mpasi kwa nikikilu dikalanga kadi voso mpelevo oyakala dia fata dietu yetu mfundi etu tuzolanga umaya kala metu mfundi betu mazolanga umwana ako osantili munanzo kazelamba mfundiko kazelamba lokuko kazelamba ntakiko kazelamba kikilu madezo maeto ko unatulambilanga kazelamba kwa ni wangila ko kazelamba mbika ko empia tukazeyo toma lamba ko kaze kwa ni yao lekwa yao kaka ya mindelevo ya lambo akala ya usumba kaka yodia betoma vanganga kedini kalanga diamboteko wavu mwana o bakidikikilu elongovo oyakala musivata ndambo mosula tukayandi fundi aniketo mazolanga madezo manike zolanga ntaki aniketo mazolanga umwana kumunakati kwanzo kaze mulambako umadi ameto nsoni kwa nikikilu divananga dituta mwena vo umalongo maunu lumbu vo sompana kaka mvula mosi kutuila mvula mosi ila mona kaka bavamba nene mvula zizole bavamba nene taunzanka kukuza biovula nkilu vamba nene kikilo ndio mwana nkento mpamba kwa nikaga luku mwenanga vo ambote kaze kwa nikonto kwa saluko
kaze saluko kaze lamba ko vo lambi di madi ya mama na kulenda modi yako yetwa kimama choni kwani kikilu mefananga nchoni kikilu yempasi munantima omwana yakalangani ovaikise ndimbu zandi ozeka kavondi omwana nkento monanga vo ambote unanjwa ongudiani kikilu watuma kunsongesa we ulambi lwanga watuma kunsongesa we usingiki lwangenjo kancho lwaka kunanjwa yakala kaze lambako iluku kuto fufu kaze dio lambako Nentaki kaze kutukaka unaigantikilanga kovo ntaki weyi ugantikilwanga ntaki kelamba ntaki yentu diankunju kaitomene vyako kadi una katudidio njalo kina utalamba madi ya meto ntaki utalamba vo madezo vo ntaki ya madezo utalamba bokelo mwanako wiza vo baba ole batatu bena muna yawa oncho kutukaka kani wakala vo ayakala kani wakento bokela yawa oncho madi ameto ngita lamba ntaki ena ilambi lwanga tulo ena ya oncho ni tulo vati ya yambula ya ila oyambu idio kikili ya tomagila pasivo ya vyakino tulo enzalu kei tivadi akako kei kwezadi akantu ya nkonjoko kanti ngudizeto kadi wana kuvuata kwa nikaka tutanuanina vukuvuata tunamuna yowana mpekadi kuna vuata kadi yikuwa kuna tuvangila ngolo kuvuati kyokyo kuvuatile na vutulene utasongso mwana we uvuatilwanga kanti kuna lamba mpavala kikilu umuna kwa kento kikilu watuma vangwa kwa njambi utalompembe utalenito uvuvele kikilu ndio yo kawutwako na kuzulu kasotoka kanti nakelwaka kunanjwa yakala keta lenda vanga mambu koncho kwa diambo enjo kutukaze toma yo vangako kuza gwana enjo leko yaoncha mana mwango sokuna umalonga kutu malonga badididi ngofuko atemu muna ola ya kumiezo le makinu kako vavana kanchi kumputulwina Damdanke omo maonto vo kumputulwina omwana kesompa kwani kwa musinti yeto kesompa kwani kwa yakala di jatuko kwa kuna kumundele kwani kesompa nani uvoveseo vunzambi munabuku dia nzambi wa sone kakalavo omwana kosompana yo musinti yako nge wewe ukwenda dio sobela ediambu kaka tufete vanganga tulongango wana we ulambi lwanga kavina kwa nimpediambiko kanyo mwana osompele kwani kwa mundele mwana mpe unete odia kweto kuna kwa mundele uta kunlambila ompe omundele mpe bosike ke kalavo kia kinki ovo ena biketi ya teza londoloka biketi ya teza umona mpe mundelo yanchikidedi yantakyo madezo umundelo yanchikidedi ya wangila mundelo yanchikidedi ya mbika zetu kadidia mdankyo onke ntoka sompele omadi ya momo zetu mamolamba onke nto mbyo nete mo munanzoane umundele mpe yanchikidedi ya kwetu kikuvonda kwa ni muntu kove nani ovovele ovo votu longelo mwana olambo madi ya meto vo kanikuto sompelo mundele wana mundele ke kunzola tufete longa nga kaka maonchono tuka kuna gyola te kuna lamba tufete longa maonchono kadi unu lumbu twakuma lomba vo enchompeselo za wana twakuma lomba ele kwa yingi damdanke mwana tanga katenge mwana twakutoma kuntangisa mwana katoma tanga kanchi kuna lamba pavala
kuna lamba mwana kena moko wawe nzimbo zazina za ingi luta lomba mnakuma kyangi otango zeko kanti olamba kena moko okukubika nzo kena moko kaze kutuko we ukubikilwa ngemfulu andi kaze uko yetu akimama yetu twa Kongo tuina yetu a Kongo tufite kalanga twafuana muna maonsono tuyantikidi kuna giola kuna kudi velelesa kuna kudi viengesa kuna lamba ate kuna duka mfulu tufite mokalanga maonsono mafuana kandambu kaka kovo yakina vondio mwana mwatoma tangwa ovo watoma tanga katoma tanga ngangu kena ingeta otango kwa kuna kamunja kwa kekuza kuvangila kuna mbazi kekwenda vangila kadi salu kekwenda vava kuna mbazi kekwenda vangila esalu kya tange kya kina kavanga kinakatanga salu kinakatangila kuna mbazi kakwenda kuvangila mwamunzo wao kafete lamba kafete kubikanzo kafete za we uvwandila nga yakala kafete za we ugyolelo anga kafete mozayo mu maonzo kanti wana yetu akimama tutomesanga kaka kuna ndambu mosi kaka tutalanga vo tutadidikala vo ndio mwana kazeto mavuata ko nge ndakatulena vutulena vuatilena tule nchampa twezi tule kinkutweki wana ikwa kuna tutuluki diko kadi yetu dia kazingudi kadi giwotu kadilanga vo tamana luka kuna vuata kanti kuna mambo masuku ndonga kabazemo kwa uko kuna mama lamba ndonga kabazeo kwa uko we utoma lambi lwanga idina vo yetu akimama yetu tulonga ngavo nkangwa onsono kwa wakalavo kani muntu kakalavo mfumwa vata kuva moko mangudike lutilanga yetu angudikikilu yitu longa ngowana unu lumbu ketutalenda diakolonga wanako bana beta kuenda muna zinzo za mayakala beta vutuka muna kumakyanki ketutalenda ko akimama pasi dita vango mutima mpasi kwa nikikilu dita vanga konsongu dikezolanga vovo mwana nyuvae kidikalo munzo ovae kidi wele kwa ni mvimba wa unu lumbu mwana kekwendo kulongo mwana mmosi bana babole ovutukidi ovo mwana mmosi yevumu diaka ovutukidi kuna nzo zangudi yetangudi otutatoma longo mwana okita sompa toma vovesanga vo mwana owele kokwa wenda wavanga luzingu lwako okwako kuiza kututalaka kayevutuka kuna nzo wako okwako kakunadi akafulu kya vuanda wele tufete toma uvo kanti yetongudiza unu tukalanga wana kutuvo mwana bokele mama vukwako kutumono diambu ngina diange ngudi kuti itoma kwenda sakise diambu kwenda toma vondo longo la mwana ako kavutuka kunzo mone yakino kimoyo kavutuka kewaunako ngudi kafete longe langu mwana tufete toma longa ngo wana tufete tumakuba vana ngo malongi mpasivo wokita kwenda okulongolwani kaza yanga fumono kwa kungita kwenda kikilu mama tala mambu kamvovesanga oma ongeye ngudu ba utidi unamuna njoa kwa yakala kanso bana ngeyo utidi kwenda vutuka kedi kaladi amboteko mama ntoni
Mama Ntoni, mpasi divanga ngumutima. Mwana sompelo, wele. Taunzanka kampelo atoma lomba njimbu za ingi. Ele kwa mpe ya ingi lo atoma lomba. Kancho kwendo kwa kuna mwana kazekwa ni maambuko. Kazeko nchokwa diambuko lamba kwa sikila nkatu. Yani pizza kaka. Yani madi ya mumu malambo wakala vo take away. Ibokelelo anga. Kwenda sumba kaka kuizanga yao. Ngudi mpeza yingi zikalanga vo mwana sompele kala kancho mwana uvutukanga kaka kuna njwangudi. Kenda kalambilanga kuna njwangudi kanatango madi ya muna pidi. Kesanga ya muna njwa yakala diani. Kemekalanga ko. Kwa hito kongo nkatu mumambu kemekalanga ko. Kwa hito kongo mumambu kemekalanga ko. Wele. Wala maoncho mana vangila mukuna njwako. Weyi omwana kukafete kuizila kalambila kuna kwangeye kezanga yomadi ya munapidi vo kuiza keta kuiza omadi ya media yakala diani. Kitu angudi za Kongo. Oluzi tu veyi tutalotula. Olu sanchulu eto veyi tutalotula. Tusonge so wana, we ulambi luanga, we ugyole luanga, we uvangi luanga, mfulu, we yifete gyadi lua. Enzo, we yifete singi kila. Iwa una tufete kala. Omono nginova vangita kulu vovesa vomone ya sompela. Una ya kala vo. Bosika kangita tulu muka vose bosingita kumavo indumba. Isompa kwa mvimba. Kanti tuka ya sompela. Ate muno. Mvule ya ivanisa 15 dia mvula. Tuka ya sompela. Temu wao. Kavena lumbu kwa vo ya kangele kwa ya mevo. Mvutu kidintete. Ovo ya kala dia mvovese vo. Vutu kante tuenda longo ka. Maonti ya sompela kwa mwongita tuku mukakaka. Wongita tuku mukakaka mkumini vose indumba. Isompa mpe kwa. Waya sompa mpe ate munu lumbu. Wana mpengita guta. Mono mmosi kwa. Wantete kaka vo ya bokelo mama vo. Mama wiza wantadisa diamdanki. Tanga mpe ata ingenge. Mama kakuiza kakuntadisa. Kanti ndo wanzoli. Mono mmosi kwa. Tuka ya sompele wa umvu mfuanisa 15 miamvu. Tuka ya sompele. Kia vutu ilu kwa meko kuna njoito vo. Wenda walongo kantete kuzela ambako. Wenda walongo kantete we ukubikilo angenjo. Jamu dianki yatoma longo akala. Kovo. Onkento ena kafiti kadilanga mnankati kwanzo. Yidina voyeto akimama. Pasi vobana beto kabendi ngiko ba tuvutukila ngadi yako mnankati kwanzo. Yeto zingudi wao tufete soba. Wei tufete viluziola. Wei tufangilango mambo. Vo ona tufangilango mambo wao tufangila mona. Tusobe mpila. Pasi vobana beto. Waba kuenda watu kubafindika nkulongo. Bele mvimba. Kaba vutu kingidi yakako. Yidina vuki ya kimoko nkelekea kwa yeto akimama. Pasivo. Tualongo wana. Olambo madi ya manti eto. Lambo madi ya meto. Mfumbo zetu. Nsaki zetu. Nsaki ya madezo mamafuta mangazi. Ense kamia oncho no miamina. Madi ya meto maoncho no mbike. Wangile. Mbwenge. Maoncho madi ya meto. Tufete kubalonga webe lambilanga. Diambote kwa nikikilu. Dito makala. Bositu mwona kwe tofo. Obana kebe kala toma kweza vutukidi yaka. Kuna beta kuta vutukilo wao. Idi inavo. Aki mama. Tuteko matutuawa. Malongi kaka mveni. Vomo ene vo diambu diambi mvovele vava. Kubaki kokante dina diambote mvovele. Idi adina tufete baka mpasi votu asadila. Tuanata kaka. Obana beto kuntu alampasi vokabendiko. Bavutu kakanti benda kaka. Mvimba. Idina vo nzambi kakala yeno. Kasala yeno. Vo kutu lunda diaka. Vo kutu vana diake ngolo. Bositu kuizadi akampasi.
Tuamoke na diaka mwamu ndingeto ya kikongo idina voluto masala nzambi kakala yenu yoyo.